along ke alangli ke longle phelang ke ave labang ke, lasi alangli tame chechini nai. Lalo. La nangpangni bor-idet pote nanglitum kevangji long kopi asai si dengpon na. Lake nelitum pulo ke, la customary law ateng pen alanglitum aphan ingsaipo. Laso pen aphi kroikre pote labang ke ako la Sixth Schedule aron ateng do. Halaso ateng pen sitame alanglitum aphan klem nangkokpo. Ba nelitum lagile court sitame case pidetpo la-anlo. Jongsi dak dalar mafia nangkeklem pulote. Lalo. Batai don lo konat la survey tang ke? Survey abang ke nipho ni angbong si la 60% ke kuridet pusi pu. Nelitum ta thekdundedetlo. 60% mane nanglitum revenue land keparlo anta. Oh, lasi purilo. Sitame halaso ahut nelitum chethek longledetlo. Athe actually ke rong asar atum aphan parjuni pulo. Alanglitum ta survey kuri atum ta chokchedetlo. Council pensi nangtoi pu. Sitame order thang ave si laso 60% abang kuridetlo. Aphi order kipithu abang ke 60% kuri tangdet aphi August 19 arni si order thengthurong. Lata kechokche thepik council sir. 60% kuridet aphi si ako August 19 arni si survey order ketheng Reliance team atum aphan, Ambani Adani atum aphan. Tangte lapu nathu la nangtum ahavar nathu PRF pusitame do, Langlokso PRF lapen revenue land. La duita nonke PRF kedo arat atum sitame nonke patta longlo. Si non nangtum kedobom labangso ahavar anat abangke la alongle ke pa revenue land patta ma mate PRF an under patta abang nangtum kelonglo? Labang ke neli kachini ateng pulo tangte PRF pu sitame neli sitha buhi along do, circle office along, sitha buhi along sitame nanglitum ta humri dam tame avedet tahai bon hadak. Sitha buhi along ke PRF pu ta ave, athe halaso ahut neli ta mehang abang thekthelang, voiphit sitame ladak ke forest department atum aphan ta nelitum si plantation mane dak nursery aphan pu longle nelitum asor si kethakthu lapu-an angdeng lang jo. Apo ahut? Halaso ahut 1980, 81 laso malom dopo he. Lason malom si neli ta mehang ke thekthelang. Tame abirta along lapu neli po atum dolang. Latum chini ateng pote latum si ako alongle kethakthu lapu-an lang jo. Forest atum aphan ta. Amatsi halatum ta lapu si biprong bon, mane kuri kangke latum settlement kangke. Lason lo. Amatsi non sitha buhi along nanglitum lang sitame ave. Lalo. Non la chiri suri ho alongle abang ke mane nangtum la kedo arat atum alongle si bisi kedun pu ya lo. Ola 5000 bighas nai pu abang ke nelitum aphan isi kapamanghu abang ke soil conservation pu amen pensi enlo alanglitum department amen pen. Sitame non langdamlo pulote transparency pulote approve ave alanglitum. Revenue circle along sitame bangso soil conservation ke 5000 bighas alanglitum settlement kangke 1981 ningkan pusi pu. Sita la kali. Nelitum matha ateng pote 5000 bighas labang ke ave. Ako non abang ke hala department alongle do ave pusita nelitum nangpaklang thek, hala abang ke non abang ke rodamde si nelitum public alongle abang si survey thurong pu abang si nelitum manghuha. Lalo. Tangte pini nanglitum rong ko-an arat lo chetong? Nelitum pini rong phli arat do, halai rong arat abang nangle derchet lang jo. Tame pini phisar phusar meta lapusi choklem bom vang bomlo. Lasi non laso kheti bati adhek kove bagan dolo, adhek rubber bagan dolo, nelitum lahai chotiki chonghoi bomlo non pusitame. Lasi laso adim nangkethiji pu abang ke nelitum abang ke la rong phli arat. Laso abang nelitum laso CBG aphan ke nelitum longle pi thekthe. Lalo. Lasi konane adim alongsi do pulote ladak pen keterek ponji aphansi nelitum abang ke sodak pen alangtum aphan choningrilo ba nelitum laso ateng si pachinilo. Lasi ladak kisuman abang ke patta sita kachibunai ta dolo, laso alongle along. Lapen ramhok kadokave lahai sitame nelitum adon tin tame laso ramhok abang ke nelitum cheron laplo. Lasi komane longle mafia mo pen ethan ason athak lahai Sundor Kramsa Langlokso pen, lapen ta Dhenaghat pen hala Bipul Tisso, lahai hui atum je dak amethang alongle ave. Alanglitum kodak ane kopu angden one, alangso kopu angden ne aram, lahai alangtum nangchinine pin pen alangtum nelitum aphan pini pina asonsi mek nangdipthip pen lahai alongle nangchojor piji, alangtum pini ali ke-enji, lahai akamsi alangtum nangklemlo. Lasi alanglitum sitame pini pen abangke alangtum ta chiri nangpo. Lapen alangtum aphan la patoite jongsi lahai keklem do pulote nelitum otsip pensi alangtum aphan ta ingsaiji. Lapen la council asor sitame lahai kadokave aputhak abangke nelitum keduk kelak arat, cho-inglong aso, chotiki cho-inghoi arat atum aphan ke lahai a-company dak nangbiji abangke alangtum tame kroikredet nangji, lapen laso abang dak pen chi-uthai vek nangji pu abangsi nelitum abangke puthiplo. Laso abirta chala kapeleji aphan nelitum nat nat Nilip Nihang mane kachedon abang kachedonde pu akam alam anta mane birta pachelerepji aphan abangsi nelitum nangkachopha apot nanglitum pachetak-ipo pusi neli pen mane nanglitum aphan laso abha mane kardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi alamthe ke mo penta la kedo-an akorte lam kethan atum anta than pajirmi ponlo. Seta inut kelele adim inut pale nangji pusi neli ahin penta ako malomso vet apor sitame neli kethanji aphan neli arjap-iklo ba nangthan-iklo. Lasi kedamtang nelitum, neli ke ali chekak mate Inghan Phule asorlo, Sarthe Tokbi asorlo, Ronghang asarlo. Lasi neli ahin pen kipudamji alamthe, la media akorte atum aphan pachetakji pu alamthe abangke neli ahin pen kachesik kedo abangke mane aphrang Sainik School ahut ta nelitum kedamtang an ko-an ne kachedan nelitum hem rit jutrang ansi nelitum chedan-iklo. Te laso pen jokroi jokvai malomso nelitum chotiki chotilam longlo. Lapen aphi ako nelitum aphan lason thakthak, bemar ason thakthak nelitum aphan ako nelitum along nangjokdetlo. Lahai kejok atum ke komatma pulo tangte lake mo pen aphrang kethantang atum Sundor Kramsa lapen ke Bipul Tisso lapen ke Raju Tisso pudet tame lapen ke main thing abangke hadak pen nangkarvudut ahukum kipi abangke Tuliram Ronghang pusi neli kepudamdetji. Lasi lahai nelitum hidi ave kome ave along mo pen ason Belangbong area punon, Sarterang area punon nelitum kaiketa rit jai pensi lapen ke la bagan robor kopine rong rongni pensi nelitum kereng-i. Te lahai kereng-i along pensi nanglitum nangkelangdun un-e ansose keduk aphuthak ba ingcham aphuthak hor kitung pu alam ason thakthak nanglitum nangkeklem pu abangke nelitum kroi thekthe lapen nelitum kaita lake kedo-an ason tame nelitum kechokche ason anke nelitum aphan ne ka-oinai pu abangke nelitum nangchedonthung thekthe lapen ke nelitum nangkroidun thekthe. Pen nelitum kaiketa lake kachesongsi nangpadoverji. Nelitum vir-et tame, pran moidam lap tame, nelitum labangso kachesong abangke nelitum sangse. Lasi lapu pa alongle along keduk kelak atum, hidi longle ave atum along la-an an ason ason a facility kevan, ason ason a scheme kevan, kevan-e komatlo ma pulo tangte Langlokso akethe kere atum pen ta kevan do. Lasi lahai che-oinai nangne. Lasi lahai akevan alam pen angbong ahut laso non biogas alam pen ta ahut isi first kachingvai abangke Rongkimia LP School along lo, hadak kachingvai ahut council pen secretary atum ta vanglo, haladak lam jumepik kethan. Si penang an atum ke ari cherdep, sitame netum ne inutnut ba netum pen ke aphrang pen nangkachinitang apot, ningduk alam si nelitum chethan ponlo. Mane nanglitum lahai nangkebi ke, nangkebiji ke, lahai akam nanglitum nangkeklem ke lake netum ke ningduk. Athema Sainik pen netum jok-etlo. Jokdet pen ta ako non abangke ason kaprek kevan pensi netum aphan ning nangkapaduk abang netum ning samse. Ta atum kesung ajoine media korte thavan atum nangchopha ateng pen atum neli hem Belangbong rong asar ahem nang hom thek apot atum aphan choro piparlo. Lasi nangtumphan chuphan nangkok alamthe abang aputhak ke lapu helo je. Nelitum Langbong Bey arong alongle nelitum ke kheti bati hidi kume kave, nelitum 1968 pen nelitum ajo pen tame inglong alongle si nelitum hadak choklem. Ko-an lo nelitum kedo kethak, non ta neli hadak si do. Ko-an lo neli keklem. Nelitum arong throksi nangkep non inghan aphuli. Hadak ke abostu dada la inghan aphuli asor abang ke aphrang la inghan aphuli mane alichika pu along si latum ko ha latum dolo. Sanglo. Latum pen latum ta hidi alongle ke avelo. Nelitum sonsi choklem chodam bom, inglong akheti bati si klem bomlo. Sitame la-an akai ahut ke lason akesiksak ave, non kopisi ason, non asorkar kosonsi lason itum aphan nanghere ma. Athe latum halabangso Congress ahut ta lason longle kethi ave, lapente non kopi apotsi non BJP ahut le lason longle nangkechiri ma pule ning arlo dolo, ne ning cho-oipik an itum along nangkeklem kedam ko-an lo ne kecho kereng ya adim itum alongle nangkethi pula nangthi. Lasi Langlokso Moja, Langlokso Moja ke lake non si laso Moja ke non si kethak, lake aphrang Pusim Rengma pusi ahut do. Lasi Moja abang ke Dorsing Terang do, laso ali ta kekhulu laso ahut si laso alongle thaklo, alangtum aphan mane Moja thaklo. Ahoi adui sa tokanlo, ho Langlerter. La Langlerter pen Langkangtang, Langkangtang pen pu Bongailangso, Bongailangso pen lake ho, ki Karjulangso, ho Janghanri. Lapu-an ke lake Langlokso non Moja non si kipi. Setame pini latum ta Moja ta nangparlo alam do, nelitum alongle ta nangkethi, aphelang nangkethi. Ye kosonlo. Kosonlo lake non Langlokso Sondor Kramsa. De, Kramsa sangho. Nangli ta mane ilitum dor ram angse, lasi laso abang nangli ta ington chetha. Langbong Bey asor, lapen la dor da. Chinghon do la ilitum Karbi Anglong lo, latum longle ave pen non chinurong throksi dong la kebai tum dak rong throk ak do. Anke le, kopilo teka Tuso ho? Bipul. Tuso. Kukur. La alanglitum abang laso longle kethi phelang thi abang ke ington non. Korti so alangli ta ington ingnon. Ilitum Karbi akhei atum kedo kethak inglong arlok pensi itum kereng chot. Non ta jo neli hadak la do, longle patta sota ta do. Ke nanglitum hadak dam pensi ilitum longle phelang nangkathiji pu ke choksi jatpo. Ek Chinthong Rong pen, Chinthong Ronghang atum. La Saidu Kramsa nang ta asap mitum aphan matha thakko, nangtum farming nangparlo re rikor, nangtum farming ke nangtum ke si-or-etlo pudam ete. Nangtum si-or-etlo, nangtum ke Thong Teron aphan jor-etlo, rubber bagan ke nang chulem de no ko Saidu. Nangning oi ri ho. Nang Saidu gaonbura besi nangpu ho. Langbong Bey arong asar ho. Lasi son ji chepasisak nangne, chepalangno ta nangne, itum ke rongber rongthak, lapen yo hat bai longvet, lasi la longri lok ke itum here nangne, lake ako besi bavet. Oh. Hot 1968 pensi ne laso atum alongle itum ke dukho nangtum. Nangtum ke puya Langlokso so, ladak nangphun unji ke, nangklem unji ke. Oh, 1986 ahut. Itum ASDC ahut. Alongle chethak raplo, suta aka ahut bile kachethak thulang ta dolang. So alamthe aputhak ke. Lasi matha pame no Saidu, lapen ke de, ong sar lo na, Sondor Kramsa, nangli ta election thur ta neli jo, one nangcherapdunlo, nangli lahai aphan ke hadak dam pen, lason longle phelang abang ke nangjak. Itum Langbong Bey arong ke nangchulem det nangnelo. Sunday school ahut ta nangtum nangchurlo, non ta nangchurlo, son lem det lem dar ino. Itum putin itum nalo kerengpo. Itum abang rupuji kali ke. Kuni itum kedam nangji amonit kalilo ke ante. Tipilo itum pasiksak re nangji. Lasi nangtum aphan pachini chotlo. Itum, nangtum aphan pini nelitum ta chophan akoklo. Lasi media korte atum aphan, lasi laso alamthe nelitum aphan nangvoi nangkoklo, lapen ning choi pin pen. Laso alam pangsamji aphan si nangtum aphan choningri lo, lasi neli lamthe ta la-ansi kangtonlo, kardom.